Thamoy ama palubana nusibasu masak khanglore nusibasu masak khanglobana kainabagi maisaksu khangling aside thamoy sengna bu nusirurabadi kaina maisa phangba haiba simadi soidrabani aduga kaina maisa phangdriba mina kainabagi maisa khanglo aduga amana thamoy amana kaikhi baibase amuk samjinaba honnabada hanagi mawngda samjinaba haibase khara wana thokani hoy samjinna khiba ya adubu hanagi mawngda samjinaba haibadudi oithoktabani sangsarsta leiriba mipum khuding maksibu kaina maisa phangdaba mibu leirangbadrani leiramoida phangliba maisa da manadabagi wan adubu thamoygi mami maithongna tai haiduni mi amagi wakhalda khalliba thamoyda phawriba ihuldo maithongda khajikta oirabasu mami tagani mi amana awaba tare haiduna mi dugi punsida awaba adumak tadana legadaba natte mahusari dugi khongchatna puduna lakpagom amuk purnima amasung thasi mi dugi punsidasu amuk waba amuk nungaiba haibase taibang siemba mapuna miyoiba haiba ikoida piramlabane aduna ware haiduna wakal hantagadaba natte wariba mi dugi punsidasu nongmadi soidana puduna lakani purnima